Duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl, ṭunghmun harhdam tein nan rak um cio maw? Tuini hi December ni 29 a si ih, kum 2025 kum cem lam kan pan cuahco ih, kan Chin ram thu thawn pehpar aw in tuiṭum ah hin ka channel ah hin thuthang phun in run lo hlawmnak ka nei ding ih, mizan sun December ni 28 kha ralkap council cun Myanmar ram pumhuap ah election an nei ih, cumi ah hmun tampi ah hlawhtlinnak an hmuh rualrual in hmun tampi ah an hlawhsam a si. Ih a hleice in ralkap council hmun thupitnak deuh lawng hi an hlawhtlinnak hmun a si ih, amah lawngte a tam sawn hmunram pawl hi an hlawhsam tiin sim a theih. An hlawhsam kan ti tikah an duh ahcun an hlawhtling thei thotho ko. Amah lawngte khai an hlawhsam timi ah khan mipi vote thlatu an tam lo ruangah khan a si. Tuṭhimnak ah kan la rawn Kale ti vek tla cu mipi vote thlatu an mal zet. Cuti vek thotho in hmun dangdang khalah mipi vote thlatu ṭhiṭha an um lo. Khati khan ram pumhuap ahcun a si deuh tlangpi. Cule ih ralkap council hin an rak tumtah ciami a si vekin himi election ah hin USDP party hin nehnak an co thluh. Ih 2015 lai seh, 2020 lai pawl ih NLD in ram pumhuap ih nehnak a co vek khan Myanmar map an senter hehe vek khan tuiṭum election cu a nawlkhatnak lawng a si lai ih cumi ah ralkap party kan ti kei cu olzawng cun USDP party khan nehnak an co ih ram pumhuap ah an hring thleng thleng thluh. Ih khami ah thinlung ih um zetmi cu hi cu an tumtah ciami ralkap council hin an thuneihnak a hmun ringring theinak ding tumtah in USDP party feh tlang in election an tuahmi kha si. Cumi ah kan Laimi pawl USDP party ihsin a rak teltu, a rak zuamtu pawl kha nehnak an co ve ding tinak a si cu. Cumi ah kan lungawipi kan vun ti ding maw, ziangtin ha vung si ding, nehnak co ve mengmang cu an vun si. Ih tuihlan ih NLD cozah san lai 2020 hrilawk lai maw si aw maw, 15 hrilawk lai saw si kha, khami ih cangai hman in NLD party ihsin zuam sehla a tling ding ti ih capoh thungai an rak ti vek khan tuiṭum election hi cu USDP party ihsin cangai le zawhte hman in zuam hai sehla an tling ding ti tluk hi si. Cutiin a hleice in tufang kan Chin ram hi kan run focus ding ih kan Chin ram cu kan theih thluh cio bangin khuapi pahnih te lawngah election an tuah thei ih cumi cu anmai control mi Hakha khuapi le Tedim khuapi ah hin si. Cumi ah Tedim khuapi hi kan zoh hmaisa ding ih vote thlatu an mal zet thotho ti a si. Ih anmah Tedim party, Chin party maw, ZNP timi Zomi National Progressive Party tin maw a si, a hmin a long form kha ka thei deuh lo ih cumi party hman kha um cing keukeu in USDP nehnak an co thotho a si. Ih Tedim khuapi hi timen sehla election neih hlan te ah khan PDF Zoland pawl cun zohman vote thlak ni December ni 28 ah, 26 ihsin 26, 27, 28 himi ni thum hi zohman khualeng suak vak lo dingin thusuah an rak tuah zomi kha si. Cutiin election ni a hung kim taktak cu vote an thla maw thla lo cu theih a si lo ih amah lawngte khualak suak vak hman hi an um lo ti si. Khati rori in an um tikah ralkap commission cun anmai kut hnuai ih a cozah hnaṭuan pawl kha lo theih loin vote an thlater ih cutiin anmah USDP party pawl kha vote an pe tinak a si cu. Cutiin ralkap party timi USDP cun Tedim khalah nehnak an co a si. Cun Hakha kan vun zoh ding ih Hakha hi tufang ah election hi an buaipi tuk man lo. A san cu December ni 26 zing ihsi khan nasa zetin do awknak a suak ih cumi si tikah mipi khal khami election ni mizan sun maw, December ni 28 ah khan zohman khualak suak vak kha an um lo tluk a si. An zuk pawl tla khan an rak hmu ko ding ih khuapi a ṭhing rep ri ih zinpi tluan khal kha khualak veivak an um lo. Himi ah Hakha khuasung um tualsungmi ṭhenkhat in an rel dan ah do awknak a suah ruangah mipi an suak ngam lo thukhat, ralkap council ih tuahmi election an pompi lo ih cumi thukhat a si ih khativek rori in khuapi a ṭhing reprep. Cumi pawl kan vun zoh tikah mipum um zat le vote tla zat pawl, vote thlatu pawl kan vun zoh tikah ralkap commission hi an hlawhtling lo, an hlawhsam a si ti sim a theih. I tui a thawknak lam i ka sim zo bang khan an duh ahcun an hlawhtling ding. A san cu 2008 i Nargis thlisia hran lai ṭum khalah khami ah dan hrampi an rak tuah i ram mipi duhnak in an ti, ram mipi duhnak tel cuang lo nain ram mipi duhnak in dan kan tuah an ti. Duhnak tel loin an duh ahcun mipi duhnak tiin an phuah thei, an tlingter thei thotho a si. Khati vekin tuiṭum election khal hi mipi in vote thla lo khal hai sehla election kan tuah, USDP in nehnak an co timi kha cu an duh ahcun an tuah thei. I ka vun focus duhmi cia cu mipum umzat, khuapi pakhat i mipum umzat le ramkulh pakhat i mipum umzat thawn tahkhin tikah, khaikhin tikah, tui vote thlatu pawl le mipum umzat hi khaikhin tikah a thlau aw tuk lawmmam i curuangah si ralkap council i election an tuahmi hi an hlawhsam a si ti kan sim theinak khai dinhmun kha si. Cule Hakha khuapi hi kan vun zoh thuk deuh ding i tui dinhmun ah rallam thu ah a dai ngaingai hrih lo. CDF Hakha pawl hi a salute ka pe ngaingai si, ka uar zet si. Dothlengnak fehpitu taktak, kan Chin ram le kan Chin miphun zalennak ding taktak i dothlengnak fehpitu an si i CDF Hakha pawl ka uar nasa, salute ka pe si. December ni 26 ihsi khan do awknak an rak fehpi i zingpit khuavang pek ihsi khan Rungtlang i ṭanhmun khuar kawl ralkap pawl nasa zetin an rak do. Cumi ah an tumtah bikmi cu khuapi lak ngaingai do awknak cu si lo. I khuapi lak do awknak fehpi ngaingai cu si loin tui December ni 28 mizan sun i ralkap commission in an tuah tummi, an tuahmi kan ti ke cu khami election cangsuak thei lo dingin an khamnak a si. Tui dothlengnak kan fehpi timi hi khuapi kan lak thei ti vek pawl hi a thupi. Dothlengnak kan fehpi timi ah ralkap council i election an tuahmi kham thei, hlawhtling lo ding i tuah thei timi tla hi hlawhtlinnak pakhat thotho a si. Curuangah himi pahnih hi tu ti men sehla khuapi lak do awk ngaingai cu CDF Hakha pawl hin an fehpi thei lo nain a san cu an tlun lam ihsin control tu maw a si lo le Chinland Council hnuai i um an si vekin Chinland Council in an kham maw lo le CNA in an kham maw pakhat khat ruangah tla si ding i tuisun ni tiang khuapi lak do awknak ngaingai cu an fehpi thei lo. Amah lawngte election cangsuak lo dingin hiti tlukin an kham thei. Hi tlukin election cangsuak thei lo dingin an kham timi hi ralkap council dotu taktak an si, CDF Hakha pawl hi. Zozo khalin kan support a phu tiin ka hmu. Tu ti men sehla Hakha Thantlang lam mi upa pawl an rinsanmi, ramkhel lam i an rinsanmi an pale pawl khin zoh uh. Tui CDF Hakha pawl in i Hakha khuapi Rungtlang ralkap ṭanhmun khuarnak an kah kha poi an ti lituk. Tu tir lai i rak pawrak nasa Doctor Thla Or an timi pawl tla kha caan run ngan natsat kha maw? Khati vek rori in si cun an upa ṭhenkhat khalin caan run ngan Hakha kah a ṭul lo ti kha an fehpimi si. Ngaingai te ti cun Falam kah a ṭul lo, Falam kah lo ding tiin Falam khuapi lak do awknak an rak fehpi zik zawngah khan Falam hnahthlak sung i mi upa ṭhenkhat in an rak ṭong ve ko. Cumi lai ah nanmah pawl khan Falam kan kap lo ding pi, Kawl ralkap si kan kah ding, Kawl ralkap kem si kan kah ding nan ti kha. Cuti vek ciah kha si. Tuah CDF Hakha pawl in Hakha an kap lo, Kawl ralkap si an kah kha Kawl ṭong dan tein ku a hleh, tu a hleh maw? Nan ṭongmi kha nan vun mang cio ko ding. Falam khuapi cu kan kap lo pi, Kawl ralkap si kan kah lo le, Falam khuapi kan kap lo ding pi, Kawl ralkap si kan kah ding nan ti kha maw? Khati vek ciah khan tui CDF Hakha pawl in operation an fehpimi hi Hakha an kap a si lo. Hakha khualu i ṭanhmun khuar Kawl ralkap pawl si an kah. Cumi Kawl ralkap ṭanhmun khuarnak pawl an kahmi kha Hakha an kap a si lo tiin kan sim thei thotho. Nanmai simmi la in ti, nanmai simmi, nanmai rak ṭong dahmi vekin kan vun ṭong a si le CDF Hakha pawl hin Hakha an kap lo, Kawl ralkap si an kah kha nan fiang vuar vi ti aw. Tuah CDF Hakha pawl in Hakha khuapi ah operation an fehpi i CNA siseh, CNF siseh, Chinland Council seh an lung a awi lo zet ti kha thu kan theihmi cu si. Amah lawngte tuah CDF Hakha supporter group pawl khan online sin fund an hawl rero. Khami khalah zozo khal theitawkin kan bawm kei uh. A san cu Chin ram le Chin miphun zalennak dingah khuapi lak a ṭul. Election cang suak thei lo dingin kan kham a ṭul. Cu lo asile ziangtin so kan Chin ram a zalen thei ding? Khuapi pakhat hman la loin ziangtin ralkap commission thawn kah colhnak maw lo le table parah thu nan rel thei ding? TNLA pawl, MNDAA pawl zoh uh. Ziang ruangah ralkap thawn an beh aw thei, rualremnak an tuah thei, kah colhnak an tuah thei ti asile khuapi 14 15 lai an lai a netah cabuai parah an tong a si. Cuti vek cia in Cambodia le Thailand kah awknak khal nasa zetin an kah awk hnuah a netah cun cabuai parah an tong a si. Cuti vekin CDF Hakha pawl seh, cun Chin Brotherhood khal seh, nasa zetin ral an do, thungai thlakin ral an do. Nikhat ni ni an hlawhtling ding. Cutikah an hun hlawhtlin ih an tumtah cin an hun thlen tikah netah cun kan Chin ram pumpi cu Kawlram ihsi pheldarh kan tummi si lo pi, independent kan khelmi si lo pi. Cuti a si cun a netah ralkap cozah maw asilole Myanmar cozah pi thawn biakawknak a um leh tengteng ding. Khami kha si kan rak beiseimi cu. Asile Chinland Council le CNF, CNA te khuapi pakhat hman la loin ralkap cozah lo le Myanmar cozah thawn ziangti lam hmanin ṭhok nan nei thei lo ding, nan beh aw thei lo ding. Lo sawm khal hai sehla, ziangtin so, kannih cutawk cutawk kan control area si, cumi pawl kan la si tin ziangtin so nan hmuh thei ding. Cuti vek kha si. Curuangah Chin Brotherhood pawl hi kan Chin miphun le kan Chin ram dothlengnak fehpi taktaktu an si. Kan Chin ram le kan Chin miphun zalennak hrangih a sual taktaktu a si ti kan rak sim ṭheunak kha khami kha si. Khuapi pakhat hman la lo le ram pakhat hman la loin zianghman table talk Myanmar ram cozah pi in a lo neihpi dah lo ding. Tuihlan ih kahcolh lungkimnak NCA hmin khen an rak tuah kha cu ram pumhuap in an rak tuahmi si, U Ting Sing cozah san lai ah maw. Cumi kha cu cabuai ih rawl ṭilfuan sar in kan rak tel ban ve men fangfang dinhmun kha si. Cu hmanah Min Aung Hlaing in a zaangfah lainatnak ruangah NCA hmin khen ih a rak cohlannak le EAO dinhmun ih a rak cohlan ruang men ah khan a si. Kha a si le tui ka sim zo kha TNLA pawl, MNDAA pawl tla tuah kahcolhnak cu an tuah ko, mipi in an mawhthluk zet ko. Asinain an tumtah bikmi an humhual ram a zalen daih a si. Hitivek hi kan Chinmi khal in kan tumtahmi a si. Ngaingai te ti cun kan Chin ram kan focus mai ding. Cuih hnuah Myanmar ram pumhuap si kan focus ding. Kan Chin ram khativekin kan hun la thluh ta ding ih kan zalenter hnuah ralkap commission thawn maw lo le ralkap cozah thawn maw lo le Myanmar rampi cozah thawn maw, khatin biakawknak kan nei ding, kan Chin ram ah mahte ukawknak kan neih thei dingmi kha si. Khakha thil a feh dan ding cu si. Cumi kha Chinland Council le CNF, CNA lam hin an fehpimi si lo. Tu vun zoh hman uhla, ziang ruangah so CDF Hakha pawl in Hakha khuasung ah operation an fehpi lo le Rungtlang ih Kawl ralkap ṭanhmun khuarnak pawl an domi ah ziang ruangah so an rak lungawi lo, ziang ruangah so an rak thinheng? Cu lo asile, CNA tel loin hitivekin nan tuah cu tiin an mawhthluk lo le Chinland Council hnuai ih fehpi loin nan tuah tiin an mawhthluk nasa ih a poi ka ti zet. Zokhal in poi nan ti ka zum. Ngaingai te ti cun CDF Hakha pawl hin thungai thlakin kan ram le kan miphun zalennak dingah ral an do. Ih an hotu, an upa pakhat ih a canganmi ka hmuh tla cu nan sawm lo, a ti. An sawm tuk ko ding ti hi kei cu ka hmuh dan si. Ziangmazat cu an sawm ding. Amah lawngte an sawmna cing ko in an telpi duh lo ruang khalah a si thei. Cumi cu kan theihpi lo ti an sunglam thu. A san cu CDF Hakha hin anmah lawng rori operation fehpi in an kah ding cu ka zum lo. Sawm cu an sawm tingteng ding. Amah lawngte an telpi duh lo cun an tumtahmi cu pacang an ṭhulh ka zum lo. Curuangah CDF Hakha pawl hi suan an um zet ka tinak cu si. Kan thei cio ko ding, mipi pawl in zoha dothlengnak a fehpitu taktak kha Falam khuapi kah lai, cun Mindat khuapi kah lai, Kanpetlet khuapi kah lai pawl kha pawl ah zoha Chin ram le Chin miphun dothlengnak ih a fehpi taktaktu, a ṭuan taktaktu, kan Chin ram zalennak ding ih a ṭuan taktaktu timi kha theih a rak theih hrih lo. Asinain tuah CDF Hakha pawl in operation an hun fehpi. Fanghum le Fangngai cu tuah hin a takin a theih theih mei lo sawm tiin kei cun ka ruat. Hun ruat rero hman uhla, CDF Hakha pawl in nasa zetin operation an fehpi lai ah ziang ruangah so CC hnuai ih hriamkai dang pawl an um men. Ziang ruangah so Chin ram pumpi cu kan ram a si ti awtu CNA ziang ruangah so leppai an um men, kutbom in an um men. Ziang ruangah so CDF Hakha pawl in Hakha khuapi ah operation an fehpi rero lai ih, Lairawn lamah ral an vung do kua ko, Falam peng ah ziangah so ral an ra do kua ko, thil a ṭul lomi si. CDF Hakha pawl kha bawm sawn uh, nan lo hmasuah sawn uh, cumi kha thil feh dan ding kha si. Tuah CDF Hakha pawl uar an um dan, operation an fehpimi ah anmai lam ihsin sungtelmi 11 lai khan nunnak an liam, cumi ah kan tuarpi thu, kan upat thu, thuthang khalah kan rak ti suak zo. Cu rualrual in Kawl ralkap lam kha mi 15 lai an thi ih, ralthuam hriamhrei, meithalpi cang pawl telin ti, meithal phunphun 15 lai an laksak. Cun cerek siseh, phunphun ralthuam kha an laksak a si. Mizan lamah khan an tarlang ih tuini ah thuthang kha rung darh nasa. Khati vek khan a si, operation an fehpi. CDF Hakha pawl hi uar an um. Cu rualrual in CDF Senthang le pawlkom pakhat kha zo si maw? Aw, cumi in an telpi thotho. Kha a si le ziang ruangah Chin ram cu kan ram a si. Kannih cu Chin ram khuitawk hmun khalah ral kan do thei ti awtu CNA teh khui ah so nan si? Chin ram cu kan ram a si lo le Chinland government kan din titu Chinland Council teh a hnuai hriamkai pawl khui ah so nan si? Chinland government hnuai ih Defence Ministry hnuai ih hriamkai pawl teh khui ah so nan si? Ziang ruangah so kan Chin ram zalennak ding ih a thupi bik pakhat a simi Hakha operation fehpimi ah nan telpi lo? Himi hi poi ngaingaimi a si. Curuangah hi CDF Hakha pawl in an cangvaihnak hi mipi in kan support cio kei uh. Online fundraising an tuahnak ah sumpai tlan kan telpi kei uh, a tel thei thei, thlacamnak tlan kan telpi kei uh. A san cu kan Chin miphun le kan Chin ram zalennak ding ih a fehpitu taktak hi cu zozo khal kan dinpi dingmi si. Operation a fehpitu CDF Hakha mi tampi in an hun dinpi tikah CC lam media ṭhenkhat le mi polhraw deuh pawl in CDF Hakha cu Chin Brotherhood pawl ih tawtaw in an cang luam lo ti vek tla nan ti. Kha kha tuphan a si. Kha vek ding a si lo. Chin Brotherhood ih tawtawnak khal a si lo. CDF Hakha cun ziangha dothlengnak an fehpi san timi hi an thei a si. An theih ruangah an fehpimi a si. Cumi parah kannih mipi lam khal in kan support ding kha ṭha. Khati kan si hrih aw sehla, ram pumhuap dinhmun in malte kan vung kir bet ding ih, Myanmar ram buai thu zingzoitu le cun UNO in seh, cun pawlkom dangdang khal in sehla, ralkap commission ih an tuah tummi election hi cu Myanmar ram remdaihnak ding lam si lo, buai sinsinnak lam a si tiin thusuah an tuah ih, cuti ngaingai in mizan sun mei ah khan election an tuah ih, amah lawngte tuini rori ah Sagaing ramṭhen tlunlam Kata khuapi tla kha khuapi lak do awknak KIA hohanak in PDF pawl cun an fehpi rumro mai. Cuti rualrual in Makui ramṭhen ih khuapi paruk rori kha NUG hnuai PDF pawl cun khuapi lak operation an fehpi cih rupro. Cuti rualrual in Karen ramkulh khalah khinah Phapun lamah nasa zetin do awknak a suak rero. Hiti si ih an rak sim cia bangin ralkap commission ih election an tuahmi hi cu Myanmar ram zalennak ding le remdaihnak ding lam cu a si hmel lem lo timi kha a lang nasa a si. A ziang lam a si khale kan rak thlir phot ding ih a nawl khatnak cu an ṭheh phot ih a nawl hnihnak lam teh ziangha bang ding. Chin ram tla cu Tedim le Hakha lawngah hin an tuah thei. A nawl hnihnak ah Thantlang, Falam, Tonzang ti pawl tuah an tummi khal kha an tuah thei lo ding thu official in tlangthannak an nei zo. Falam khuapi ah election an tuah thei lo ding, Thantlang khalah, Tonzang khalah election an tuah thei lo ding. Thlanglam Laitlang kha cu an tuah thei lo cia si. Cuti si cun Chin ram ah Hakha le Tedim lawngah election an tuah thei tinak si. Chin ram ah cun an fail tiin kan sim thei si. Ram pumhuap level khal in an fail tiah kan sim thei. Tui kan sim zo bangin khuapi an control thei cin lo le khuapipi cin, Mandalay maw, Rangoon maw, Pi maw, Naypyidaw maw, khavek pawl hrawngah kha an tuah ih cuti kha si ko. Zianglam a va si hmanah election a nawl hnihnak lam, a nawl thumnak lam an fehpi dan ih zirin ziangha a dinhmun vivo si ding ti pawl kha kan thei ding a si. Hi hmuah in tuiṭum ka video cu ka cemter ding. Neta lamah a remcaan dan ih zirin kan tong aw leh vivo ding a si. In rak thlirtu nan zate parah ka lungawi.